set up a family. Okay, רבותיי, משסלג רוצ'ינסן, שלום בית, שלום בית, זן קרן רוסון, זה נשאר יש את הקרן אחים, פרשת רוצ'ן טרודנה. וואי וואי וואי. ואני זנא, אם נקש זה, אם טרודנה סתם יש לי, נינם סתם יש לי. כתק בו את תושב. שכאילו עבוד לבית. לא, תגיד, נזנה לי ב... אבל זה לא מה שאתה לאגר, זה אני גנדר על תאגר, כדורשן קרדיצה. זה תגיד לי רעתת. כי אינו מהמדינו יש המסיד. דרך נפיסה, צ'ור נביל נפיסה. תגיד, זה אני גנדר בו שאגר, לא שרמום בו שכי איזן פייר, בידינה הזו בסודי, הוא בידינה הוא תוכם נדורי. לא כסה שאלים את הנזנה. אוקיי? בפרק הוא לא כסה מזכון שלי, Вкратце, почему называется человек Адам? Адам, когда считается, когда уже Зандора, Йошодора, он считается Адам. Тот я агент другой тому. Занадора, Йом, только Шонадора, она не считается Адам. Адам чуе, Мидраш Мавики, Гаморо Белюс Хондимо, Гаморо Бе, Адам Ришон, Духель Астак, Духель Каментарий. Штыгал Мавик. Нет, нет, нет. דוכל כמנטלי עסק. יא כמנטלי מיוקי, או מזוד מגון, שתק וזן מודק. ספרים. רואי, תראה, יש אותו דק. דיון כמנטלי נהם מגון. מעודים מזוד מגון, סל מגון, גושתי זיוטי דרגו. זה יש לי נכון, נושקי גושתי זיוטי דום, כפותה דום בורי. גמר אגד, אני דום, פרוסטה הוא נבלית, גושתי זיוטי, לא נדשע. חלוון, תנקי, יבוא כמונו בו לשתוק אדם, Я создаю, это значит и его, и ее. Уже кавано, когда ким боят, созе, одам, это значит душу. И он шок не знает. Поэтому ты говоришь, хозин, от них я гадь, я говорю, за надо, я шо надо, он нам и одам не ставит. А думаешь, что так? Не, правильно, правильно. А гадь, за надо, я шо надо, чхель, нормально? Неполноценный. Не мужчина. Не Адам. Я не знаю, что хочешь сказать. Не человек. Сейчас. Здесь объяснение половинка. Трудно говорить. А это может говорить Адам. Все говорят, Адам это Аземьон так. Ахонга, Адама. А время было, у Рома реки, номи Адам ручи, у Омдак, а в ньоте от Безот, а другой хор. Ты говоришь, что это потухри. Я тебе даю другой комментарий. Адам, Эдаме. Точно так же буквы, просто там другое это самое. Эдаме быть похож. На кого? На Всевышнего. Боядма. Йозенима. Вот похож Моше, говорю вам. Чем похож? Кихо до вам идет? Шкибедана. Никто не знает, как он выглядит. У тебя есть секрет, Иисус. Мамедан, ки говорю вам, сездах их стадоле. שזכה. או, שבע, רחום, חנון, ערך, אפיים, אולי חסד ואמת, נושא לחסד לעולפים, נושא אהוב, ויש עוד נחלה. שזכה סדורם. תורה מנגיד בו יד, פרע שבעי, אל רחום וחנון. כלומר, רח מכל דבר. כמו שאתם לא מבינים כולם כאלה. שחרה התורה בירום משימו, בוא דבר כלל זמת יפה, זמת יפה, זמת יפה, זמת יפה. בוא רח מכל דבר. תורם נגידי, בועד זון ושוב, בועד המדיגל, המדיגל, בועד לחרן, המדיגל, המדיגל, תיאן בועד. אדמה ביטחון נפשי וישי לב. אגב חוזים מנה דרוני אלה גמר נגע ומירה אדמה. כשאין מה דרוני גמר. הפרבלם הוא דור אמר. ואולי עולם, בהמני גורם בפנה. וגם מרח בפנה, בת שם. בועד מה המחס אלה אמר, בועד לחרן. יושב הרב עמוד לחרן. ובח מהחוזיר, נום דורם, פחוש נפשי משתיבה. דיומה שבעי, מופתימו. דיומה שמבקי, חסד, גמר חסודים. כלומר, דאם בחסד מכולם. דברו דיור. דברו דיור. אגב מה מכם כי בכלו אמבה, נזיק בו שאיבי, דברו כולם, פחוש בו שזה, פחוש בו לא אמבה, מה בעד בזרם חסד כולם.
Что мам я один беру бага, я тага спад бира, я мадар, он не бардра ма. Йордан кром те. Леки базрам ма, Йордан не кром. Ин на барот. Кти бухария, гули коче, холи хона. Начинается хесед, начинается помога, хесед начинается дом. Авал знат бате. Чем другого дом? Авал знат хесед кон. Йо авал башот ба хесед кон. Да, не требует. Когда я только даю, я получу. Но если я не даю, я требую, тогда вы хонабе, хасвы шалом, там не будет, шлом байд не вешу. Он говорит, мы хранки, что и дюйм на вешу, зрен дюйм на вешу. Мечта. Это даварим бетелим. Эмит. Уфти бухара, муш-муш ты авал. Муш-муш. Ты его полюбил. Для джазы карат. Сейчас ты просто ходил, ради мамани, как ты гибешь, кто берет вверх, кто берет вверх, и мы воюем. А когда хамина Боша, когда мы начнем Боша, только давать, майнаш, майнаш, Боши, майнаш, Боши, ты узнаешь, сколько ты себе сделал хорошее зло. Поэтому Тора говорит, эдаме, быть похож друг другу. Вторая часть. יש קלות רבות שמתארות את חיי נשואים כאשר מתוק מתוך, מתוך פינוק ועידן על ידי בן זוג. דוקטורה עשתה כבר שונה קדים. שונה קדים. אני דום מוצ'טו את שקי פר מרידון לשדייצר. צ'כי פדל ג'ון דדים שאתם בגלל גדיכונה. אני דום מוצ'טו יבוא מוש תגיובו דילדו. אני חושב זוהי. Андера гайт, ты выходишь, да, она выходит, букет цветы, открывает машину, поднимает ей ножки, ставит дури машину, да. Она думает, так ее ждет всю жизнь. Понимаете, да? Кроме ики, кол халомот но могу. И хамеш хоу. Это иллюзия. И хоу, хоу, чевай. Сон. Сон. Сон прани сон. Агар ту лекар убеги твоя шут, ходи твой муж, тебе будет держать как на детский ясли, ты еще спишь. Ты еще спишь. Понимаете? Дальше он говорит. Адраба, есть алех таанот, ала шер эна мхабедит ваала, каруи вейна, ухэвит уто. Вот чевай, кроме реки. Наоборот, מנה שום נער מבינה. אי? אי? שום תנער מבינה. שאתה יודע, שאתם יכולים בו שום. תהיה שמו שמו עושה זה, תהיה בטבו גולור שעוד אי, אני מה הייתי? בוא שם יכולי. אתה לא מניקי? והוא אינו רוצה לסעי העד ולפונקה כאשר חשבה. Потому что я думал, что он мне так будет делать, оказывается, не так. Мы должны знать. Им бачакам бордора, хамдора, кинесове дора, дарсдора. Им бачакам кордора, бордора, и пусть он бочи, бочи не скумут у него крышне. Она думала, как будто ее жизнь будет все на подносе будет. Подавать ей будет все. Он я сам хел мог. Верун, ресторан, гостинцева, пока ты Они там свернули, что уже виновый, а наган... Завтрак подают. Завтрак дают. Я не буду, я не знаю, так говорят. Да. Да, говорят, шоколад, говорят, и кофе, пофе. Да, снова что мы хлад. Они думают так, это жизнь из ручей, что бах, что мог, гаэден ламаба. Нет такого. Гаэден ламазэ. Нет такого. Кроме ики. ואז יש מלימוד לגרוש במשבר. ומה חוזי ומכיר את הענה שלא דום עליה, את הניע את הז'יזין, וזה ענה מרלתה יאוש כי היא, וזה זדיות סענה. חונה לשני עצה ויינה. ויינה. וזאת משום שסוברת שאין צריך להשקיע בנישואין, אלא רק מקבל. הוא אומרת, ענה את הענה השיבה יצא. تو اگر با یک درخت با او نبا نموزی اگر این درخت میوه نمیتید
Она думала только получать от своего мужа. Отдавать кто будет? А кто будет давать? Это твоя первая ошибка. Ты говорила печь, а что когда до свадьбы ты не думала правильно. Ты должна правильно взять было наставление, что такое жена, что такое муж. Понимаете? Люфия Амур Адима. Лет эна йодад махи нусуин. Адраба, матери нусуин, лэфэх. И дамот лэльон. Вот чувствуйте, мол, она не знает, что такое замуж выходить. Замуж выходить это давать мужу. Додать бы шоба. То, что такое за шоба. Ты обвати. Ты бы хонет бы, чоринов не хонет бы. Ты не принес этого дома раба. Ты принес женщину, чтобы давать ей. Раз ты мне хайки, быть похожим на ван бы, только давай. Тут я умею, вот я тут. Но если я женюсь неправильно, я думаю, только она должна мне давать. Маншу, мапошу. Тут чинисты, тут смеков. Тут смеков. Если не думаешь давать что-то жене или жена мужу, ноль цена. Значит, ты не похож на Всевышнего. Витур Ахава, бен Швахим, бен Шмулев. Ромни, ки? Митух Витур Ахава, Витур Чевай, прощай ей. Прощай, люби ее. Она тоже. Ты обошел бы рады, люби ее. Я не знаю, любовь есть нету. Ученые доказали, что любовь это первые три года, остальное привыкание и уважение сердца. Все правильно. Ученые доказали это. Первые три года у тебя есть любовь. Это много три года. А потом, ну я то, что учил в Калуге, я говорю, психология, психология. Психологи доказали, что у любовь, остальное привычка и уважение. Все. Любовь нету. Есть, говорят, семь видов любви. Женщины любят ушами. Значит, вы должны женщине говорить хорошие, приятные слова. Не то, что лапшу, приятные слова, чтобы она вам давала, как вы говорите. Если вы хорошо ей не скажете, это, то она вам ничего не даст. Само собой. Вообще, животные мы должны знать. Нет, животные, причем да, вообще, мы должны знать. Любовь это любовь, когда ты себя любишь. Я вам дам пример, помните? Приходишь в ресторан, спрашиваешь, что ты любишь? Он говорит, я рыбу люблю. Окей? Большая рыба, бихлажбен лимон, салатиким, амхен бирар корнус шкрати, увинам мегре, барух ата, ашем, шакун, ньот борут мезена, ишта бахшему, из-за... А в церковь приходит и служит, им совестен. Ты сказал, что ты любишь рыбу. Говорит, да, я поэтому кушаю. Ты себя любишь. Потому что хочешь. Ты хочешь, ты себя любишь. Любовь это значит, я когда хочу кого-то люблю. А так любовь нету. Любовь из чего? Штабах шмур. Ради денег я все отдам. Окей, промывай. Кого на Бабулина? Добиться уважения. Дома, бо ядмам базарам ратьям, за нам дома ратьям. Мане шевай, примерно. Хай мне кари. Компромисс. Майнач. Закрыть глаза. Закрыть глаза. А то ровно веки, куда он дает достаточно ли. А в речи, я все пришел. Да, один наблюдает. Один приходит рабай, женщина, мужчина приходит. Рабай мы хотим гет. Рабай тоже говорит, очень приятно, что все это. Слепые, да? Нет, нет. Не, просто он пошел. Вы подумали? Он говорит, да. Дочка, ты хочешь? Да, я уже с ним не могу жить. Мне уже с ним не хочу, я уже. Вот так. Совершенно. Да, хорошо, хорошо. Потому что мы там с условием, у меня имеется два листа. Один тебе, один ей. Запишите. Что у него хорошее и что у нее хорошее. Один там сидит, а там пишет. Мардыхай Мануэки, я вижу много. 51% у твоей жены все хорошее, только 49% плохое.
тебе стоит эту жену бросать тебе? Она говорит, слушай, твоим мужем 52% хороший есть, только 48%. Тебе стоит другому мужу взять? Они очнулись. Взяли бумагу, порвали ушли. Потом говорит, Боярман, всегда у жены должен искать хорошие черты. На плохие черты не обращать внимания. دیگه چه پا کرده، آشه فکت، خونه تازه نکرده، خواهی من نقن مونده دم برازی دیگه میلیون پرابلم میلیون پرابلم میلیون پرابلم زکروه گلازا زکروه گلازا ایشی تو خراشی بشی شو رازی ها آش پرام نح بزه دستیو بفاد باشه و خودشین کنم ایشیم خراشی و جنشین اینو مشینی نشم دو شده بود میر بود نو ایسی بودیم اسکات و درو درگو توکن مینوسی Там же все. Там война без мира. Дальше он говорит, кому шиван бладом, шиботартам ла нейл ба ла хум, ла хриз ло шихи огэв, умахона ли йод ло лэзэр. Боя зан негун, гуэ шочбэ, ту тоже сэрима. Мам бэтубэ слуга, чеки хои ман тайорастам. Есть новый стих такой, рабай, не давай жене лениться, она рабыня и царица, она обязана трудиться и день и ночь, и день и ночь. Но если дашь ей маленькую поблажку, она сдерет себя под последнюю рубашку. Это ваши стихи. Тора говорит, чеки за нам вам и те, я должен тоже так дать. Мам боя за нам богам ту, за ним ма, ту пошой ма, ту царица моя. Ту царица моя. Боя матьян. Мам бутубе мехам ки, на ки шо бошам, мам бутубе мехам как пак бая. Але мы кен дома тобе дай уроки. Бегом, доченька, сегодняшнего дня твой муж, и твой папа. Ух ты. А вас шо батедит? Как ты уважаешь папу, он первый, потом твой папа. Второй, твой муж сейчас первый твой ребенок. Чесат душа мехези. Ему сделал памперс, но мы говорим, что мы хотим мехни, мехези. Капорова, что ты мехези, что ты сад душа мехези, он дает. Вставай, это твой ребенок, первый сын. А дальше уже это твой муж. Она, это твоя мама. То есть, что он это, за мной, а вот за нас. А вот за нас. שחיית בפתרת דאגש, ישב תו יום ניסן, תו אישה עושה, ישב תו יום די. תו אישה עומדי עתו. צעד בנים בת של מחזי ותורה. תו מחזי, עוד די מחזי מו. בו ין מנזרה מהמחים בושם, ידם היה דוד שכן. כמו תוכתרם בה, דיו ונימני, אברשני, ומושגזר, וחזו יום, מנזרה מהמחית שם. ושאבי שלם, מור שתיים עשרה, זה זון שלו שתיים עשרה. אגב, אני מדבר בו שאגב, סטולה פרז'יבי סניה, סנין, כגבו תבצ'רה את הגבו. סטופ עשה. אגב, ג'אנג'ול בו שאגב, אריה רוזת, סטולית. סטולית. עוד מסלושים לידי פרחוי, בורת מיתו. יקום פריצ'ינה נסטה כאן לג'דור שלו. קוי פשוטי. נהיה פה מצ'וו. אמני. זה שוב, זה שוב, זה רץ, אני זנאים. פוסטיאק. Понимаете? А почему? А чё, почему? Вот, из-за того, что они не знают Тору, у них проблемы у них, в семье. Да, у них первая проблема – деньги твои мои. А твоя моя? Да. Ту газ ты, ма офтометам, офтометам. Ту ова ты, ма мусульнашим ойтам. Я... Но они с ночами никак не должно быть твоё моё. Я больше приношу. Тут гемаки, да. Второе – это, к сожалению, родители заходят. Мешаются. Мешаются. Мешу. Понимаете? Рахмат Бахарбе в Таньки, Замбе, вот дома, что в Диме Бахарбе, после Ачама, там как-то спасибо удали. Леви не бей, леви не бей, леви не бей в Таньки. Мы на гамбу дали, и як было доле. Я гавас. Я гавас. Гашта не бей, гашта. Да, понимаете? Он молодой, он не знал. Бат Фанамки, Аханишо, Понимаете, наши предки учим, учим, были умные. Келеме оме, да, что они делают, кончу. А мой чеки я, а мой чеки я мы для шестерых метров.
И давали мусар на сихан на келин багин. Ами шо як шо от Мозе, шо он делать или Мозе делать для шаматарин? Шлом бай завис от зам. Но я мужчина, как мужчина, я не должен этим воспользоваться, издеваться. מולי אחד איזה נמד עולים, רבותיי. כמה ידונים. לא נגד בו נגד כתיבה אם זכרתי. פסטי לכם. נא פסרה. נא דוקטורט ניבוד בלי שקב תבואי ג'נה. אמת. בת פסרה משקי, מה את שואגי זה למה אחד? עוד עוד אמן. וזה פוזן משהו. ראית? אוקיי, תודה שפוגעו. ובעל יהיה מוכן בלב רצון גמור להעניג לה, לפנק אותם. שוב בו הזן לשם בו יד, אלקק מה? בזכון התורה, בזכון התורה. זה נימד, חובת שני חול לשני. תוגוב, תקימה, תוגוב, יחוריים פה שלנו. מה הייתי על דום שלי? תקימו, נעשה ג'ון רבות יפסי. פמגעת מוז'ר. פמגעת טיפי. ותוויה בזס בלה. בטובה, יור, גם כולה. חול את הרלובה, אקות את בזה. בת שתהיה כלום כולה, בת שתהיה כלום כולה. דעני תהיה בינה. בו שם בגלל תו חורה ותו אגונו חלוס כולה, בואי זה נה, מי נבזיים? שלא זה לודים לי. בית רום הגיע, רבותיי, מר בו עד זה נשא אחד לשדונה, מן בו איזרם בו יד מן עד שגופתי חוזיר, דושן זרמה, תקבוטה, אל ככולם כי זרם דמם ואפסודי לי. עושה רבותיי, היה קלות שחשבו אני לא צריכה לרחם דו, יש לי מידות טובות, או כיוון שאני מסליחה עם חברותיי, ודאי שהסליחה גם על בעלים. כי לא מבינקי, או דמות מבינקי, מה אותו לג'רוד הרמן? אני ג'רונתי מה הרוס, לגום, תיומו, אבי, שמו אומר בטונה נסידה. יא, מישהו דרוזיאמי, אני אגיד מישהו דיווצ'קימי, הוא אומר, שוח על השוח, יא, סמגלה, נקי אופשי הזה, דיווצ'קימי. פדרושקימי, סיימי. פדרושקימי, אני אסמן שקוראים, Это с женой, с жителей, с мужем, жить, это не стоит, что не стоит, не стоит. Если я с подружкой нашел общий язык, с одним мужем я найду. Он говорит, ты ошибаешься. Ты ошибаешься. У нас на харе все им не шло, на фло лавина, такие бады тоже, да, ты амгади, ты амгади, да. Что? Что? Почему? כי היא חוזיר, אני דומה לשתו, יא, נגדו אופשי הזה סמוז'ן, אבל אני אשלה. און גם לשתו, יש מה ג'רום תנאח דם, ג'רום ענה מידן, ולא זרם כשדן שדורה. ואיתו און גברים, צריכים הדרכה, הדרכה שבאי, פש עתו יקר דם, בו אני דוזר פרטי קלאס, הדרכה. פעם און דם בעזרון שאית שבאי. אם לא תקן דום, ביחד וג'ון, הוא לא זבלם לי אותו. Мы должны пойти сейчас заказать цветы, показать там танц сделать. Платье. Джон Мехинтон Марги танц, как он сказал. Чехол мы были танц, сказал. Вы должны найти общий язык, понять друг друга. У меня 8 лет девушка выходила. Приходит ко мне через 30 дней, нет, 3 месяца. А пойдем, я ошибся. Хай Салбром дам, оказывается, он не такой. Он не для меня был. Не для меня. מנה שבעי, כזה דיוש כסמור שהוא בחודית, ספרנשקי. אני נעברשה את נמיין נמינוסי. אם הוא סיון רעץ. סיון רעץ. או סיבת דרך ג'נטלמן, כך ג'נטלמן. ג'נטלמן. אני סיבה כקוקלה. הוא נהיו פרצוויטל, ג'נטלמן. אתה מוי פרצוויטל. הוא גיד, אגר מחויים, אגר יקסגרם, אגר יבודו פתניה פסטרייבו. Это не знаешь, что ты знаешь. Это неправильно. Характер смотри. И человек амиту. Он давал хальфон муки. А когда зам не говорит, что он мебеня, а говорит, а ват пульс, а в лодочек. Зам сарбеги дэн истак. Дюмаш,
Бахаминова черты давар, есть или нету? Хесед. Хесед. Ага хесед большая, ва хуама шломастак, шломбатастак. А как только получает, там никогда не будет мира. Поэтому он говорит, רחמנא ליצלן עד גילושים זאת כיוון שאינו להם ניסיון ואינו יודעים מהי מטרת הגילושים. אני נזנא את פרצ'ימה אני ז'ניליס. פריצ'ימה. לצ'ימה ז'ניליס. סמיסל שזה נזנא את. תוקר זנא את. קושי? ריסטרן אבטא? צ'וק קרדן? אה, היי. מה הפרינס זה שוב נכנים מהם בה? ומניה עם עצה? צל. צל, כמו שאינם. צל! שוואי, ואיך אפשר לעשייה בהם ומהי חובת האישה ובמה תוכל לחייב על בן. צל תוויה דרשנה בית שתוק, צ'קוק ולמקים בשום ביורנם כולם. צ'קוק ולמקים שום פי של אבא שלהם. צ'קוק ולמקים שום שעוד מום משה. כדי שאוכל ללמוד ולעדות בלי שר ודאגה, בלי מלואה. כי חונים בשגה חוזים מהם דור המגל, ובך שום מתונה תורה חונה, ובך שום מתונה בכלי סורבה, ובך שום מתונה חוזר עוד מיקרון שווה. כשתראה שום תורה חונה גר, אמרתי לה פרשים בו יצמו זינוי דרוגום פה דרוגום בו. אתה אומר שאתה אוזנאי שלו את הזקון, את הזקון, מה בוא את חוזר תורה חונה דם, את רוצה לספניאת יבוא. פעדו תורה מי חוזים, זם בו יד יורדם צ'י עזר, עזר שבא, עזר, סלובה עזר, פמושניק. זן בשום מאוד פמושניק בושר, יורדם מקריקי, כי שום, כיפה שום בושר, שום בויד, הכונת לספור בושר, כי היא רבת חוזית, דרס בשנית תור הכונת. אגב זה רגע חוזית האחרונה עומדם מה? חיית שורדי, דינק בניוס, תוקעי תלם יש לי מכון הבא, ודאום לא נסתרן, תם דום וניבוד ג'יזמי, אל תוקעי תלם בויד. די. תוקע תל די. פתורה מיקיניה. מה בא תוקע תיאם? שום נכונה. הדת. יכלו עשתם עליון לא בלי טלוויזר. נוגי ננושקי, יכל שקושי. זה עדיף כוח לטעם עשתק בקטע חלדיני. טעם סוייס. אני אומר את זה. את האבסורד. את האבסורד. תהיה שיטה, יש זינו, איתו, איזה יורם נקרגים בעד בוראים. אבל אם יכול להיות אחד, שוב בויד, מדורי כסעד פעם של יום. ענה דאזנה בתנקרס אצל, פסתה את פודרו, עד לחרוש היא ושי, המחי שוד רואה אגב בנזרת של בנה, חמור של אבטה. השתבח שם. השתבח שם בעולם. וזכים לקרוא את שם חתום דה. אגב, מה מיליון חוז חונה? מה יש לי נאו זה יבוא? אם תואף תשומו כאן הגיע. חור לי אוכל משהו, אחות לי אוכל פרם. תשפרך בשעה. צריך מישה, חלאצי. דה, אבל אני יכול זה בעיה. פתאום רבותיי, תמוס דורם, קאג'י זנס, זן קרדן שהוא קרדן אוסון, פרשית אושן טרודנה. קאג הוא דה לכל בג'ית, אגב מה בזרם תיה. זן בשוש תיה. סיגדה הדת של מה מתם, תומתי, תומתי מה מתם, שותק. דה שאגה שוד נתיה, אגב תותי. דה שזרם תמתיה, תותי. די, שתו אגב עונד במתי. פדרת מתי, שתו בזרן מתי. פשוט מולד זה הסתכל. אני בוא שם פעם מאמא. אני עשתה בוא ספית. אני תמיד אני לדיתי את היום. פשוט מולד את דוזן. פרוי. מאמו סלושית, פדום ג'נו. נברות דוזן. אולי מה מתאמר. חוסך, פרנזות רואה להם. לא שחלום שאת אחת, דווקא לה. אלוהי המון כן נצאו, דום עוד שואה להם. מריט פרורבן. אמן. זה משל הבית דרס גלן. אמן. אלוהי נתכון עכשיו משלומים בו שלו בדוחה. אמן. זן, זני אבל, שוי שוי אבל, שוי דיום שוי נמשו, זני דיום דוזן נמשו, בגלל זה, הוא חוזר, עומדי בת שקי, דוד בת שקי, תהיה אבא שוי עומדי חוזר. דוד בת שקי, בת שקי חוזר. חוון הבא, צ'ורת בת שקי. צ'ורת בת שקי, קריסת. דוד בת שקי מנודי, בת שקי חדודי. בת שקי תוכל, בת שקי לא חורדי. больше проблем. Больше проблем. Два раза. Поэтому работай, чеки на Боше. За нам Боше хвали. Мам боли салам, мам боли салам Боше. Стоп. Адонай его зламой, тейн адонай его рехай, помогу, что нам будет.